ajeti. Koj mangela, koj si le Kurani? Tu si tu Kurani, mo phral Kadri? Isi o Kurani, bujrum. Sura Isra. Sura 33. Isra, o 32-to ajeti. Sar? 32-to. 32-to ajeti. 17, 32, neli? 32-to ajeti, oja. Bismillah. И што дале од блуда, јер тој е разврат, како е то ружан пот. Taro blud kerola lafi. Phenela hem so podur taro blud. Jer odova i tano ano lošno puti. Ili lošno drumo, neli? Me rodav valjani, dikh, blud hem razvrat. Nane muzika, ništo. Akava phral na džanav kozom uputimo ko hadisija, šaj te rode te puče i mere, dali isi dek hadisi, kaj o Davud alejhi selam, khuvola ine jekh sar gitara ine le, hem giljavola. Džane savo glaso ine e Davud alejhi selam? Puč le, phen, ime, phen, efendi, dali isi amen jekh hadisi? O dujto hadisi. O Sulejman alejhi selam. Ov kerola ine kokori pe vaste o vino. Džane li tu akava hadisi? Puči i mere, efendija. So ov najšukar vino kerolaj ko odova vreme. Ma te džav dur. Se ko Kur'ani, me na pijav rakija, niti kova, me mange pina, mange zabrana na phenol o Allah, o Allah phenol cipe. Ked phenol zabranjuje vam se, odova i tano zabranimo. Nigde na phenol o Allah zabranimo. Jedino so phenol strkav, hem svinjsko meso. Ama javer ajeti dol to Allah phenol: Ako i po mogućnost, onda šaj te has kotor jekh pljačka jekh deva. Ama te na čalove. Dikhe li o Allah kozom tano Rahman. Rahman, bravo. Allah te nagradinel tut, inšallah. Dikhe li, mo phral. Odoleske me phenđum mora, akala alimija so phenen alimija pese. Me na phenava akana kotor o hodža, o efendija. So on ikloven te den daveti, so phenen bare ulema tane. O Allah nisave pejgambere na bičhalđa akate, mo phral. Te sikavol o pejgamberi, ej, Abedin, ma ha levoa, desnoa. Dali tu dikhan, mo phral, so i manuša, samo prencar, so thoven pe danda, so haroven pe bala, so keren hajbe, isi li prencar? Ejvallah, isi. Dikhan li? A? Dikh o Allah savo mogućnost dinđa len prencar. So te kera akale phralenge so nane len vasta? A? Bravo. Točno. Dikh, valjani. Odoleske o Allah phenol, ej, ker hali, hal, hal. Ilm em hal. O Allah phenol svako pejgamberi soj bičhaldo. Obožavajte, obožavajte Allaha. Sar mange vikine, dali Allah, dali Stvoritelj, dali God, dali Devla. Sar mange vikine. Ama te obožavine Gospodare, a dobročinstvo roditelima. Soske me angleder čitinđum ki sura 53, o 19-to ajeti. So ine o Lat, o Uzat, hem o kova kotro trin džuvlja. So odola tane trin džuvlja kotro vreme Ibrahimeso. Ker halali, savo ajeti sine? 53? Sura 53, o 19, ašte, o 19-to ajeti. 19-to, okej. Dikh so phenol. E odolese akava i tano bičhaldoj e pejgamberese ko horizont, te dikhol hem te objasninol e manušenge. Soske on verinđe ko trin džuvlja, Lat, Uza hem Menat. Lat hine i čereni, Uza sine i mesečina, na o kham, a i Menat sine i mesečina. Znači, akala trin džuvlja so ine, devela so kerđe len. A 23-to ajeti phenol but šukare. Akala phenol tumen hem tumare dada phenol. So dinđe len o anava, hem so verinđen ki akala trin džuvlja. Hem dan danas isi ki Saudijska akala garafe. Ki akala trin džuvlja. Puč efendija e hodža, inšallah ka vakerol tuke. Oja, oja. Dan. Šaj keren hala tari tema, gilum, Ramazan, tumari tema. Na, na. Na, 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 subhanallah. Kiran amen ki tema. O phral so dengja Istra, neli, 32-to. Kote so phenela o Allah kas mangela te uputinel, neli, leskoro kalbi phravela prema o islami raspoložinela, okole kas ki zabluda mukjola, neli, kas mangela ki zabluda te mukjol, oleskoro kalbi steginela le, hem agjaar umorinela le, sar te phene ko jekh breg ukljola, neli. Suratul En'am, mislinea sine. Šovto sura, 125-to ajeti, adava. Oja, 125-to. Akaja šuži tema, akava šaj te kera lafi, bujrum, šum tumen mangena, akaja tani but šuži tema. Odoleske kiran amen, neli? Okej. Te dikha kate, akava ajeti delinela pe ko štar delja, delinela pe. Taro akava ajeti šaj te kerel pe štar teme lafi, neli? O Allah akate potvrdinela, neli, ko so potvrdinela, ked o Allah mangjola, hem ov potvrdinela deka nekoj alo ko pravo drumo. Sar potvrdinela deka alo ko pravo drumo? Pa manuš kova so kerela šukar delja, neli, kerela pe ko zakoni Allaheskoro, normalno Allah potvrdinela deka tu, ko tu sa, deka tu isi tu šukar delja, neli. Odoleske, za da pojasno te ola amenge akava, kala i sura 29, 69, 29, 69. Dikha so mangela Allah te objasninel akale, pošto amen na smina amendar te objasnina, tefsir amen na smina amendar te da, Allah tefsiri dola, neli. Pa phenela agjaar, bismillahirrahmanirrahim. Oni koji se budu zbog nas borili, mi ćemo sigurno putevima koji nama vode uputiti. Allah je zaista na strani onih koji dobra dela čini. Allah dželešanuhu vakerela kate, okola kola so ka borinen pe baši amenge, amen sigurno ka uputina len ko amaro drumo, kova so ki amende legarola. O Allah čačipaske džanela okolen kola so kerena šukar delja, neli? Akana so čitingjem okova ajeti, ka mislinel nekoj, a, Allah kas mangela mukjola, kas mangela uputinela, neli, khelela peske amenca. Ama na, te dikha so mangela Allah akale ajeteja te vakerel amenge, za te ovel pojasno, neli? O dujto deo, phenela, o phravela o kalbija manušeske ko islam, ked phravela leskere kalbija akana ko islam, o manuš ked ovela iskreno, neli? Hem ked sledujnela o pravo drumo, neli? Cidela pe taro lošno delja, phravela po kalbi samo islameske, hem džala ko pravo drumo, neli? E akana. O Allah akate iskažinela duj bukja so. I prvo buti leskiri volja, a o dujto predstavinela i odluka pri, neli? Volja hem odluka. Soske, o Allah nikas na mangela ki zabluda te mukel, neli? Eke te kazninela, eke uopšto Allah ni kazninela, ni kerela, neli? Znači, i volja leskiri, a dujto i odluka. Ov sarine mangela, o Allah mangela sarine te ava amen ko pravo drumo. Hem te cida amen taro lošno drumo. Kaj vakeri amenge akava? Ki sura Nisa, 26 hem 27-to ajeti, ka čitirina akana. El Nisa, 26, 27. Bismillahirrahmanirrahim. Allah želi da vam objasni i da vas putem koji su išli oni prije vas uputi i da vam oprosti, Allah sve zna i mudari. Akate o Allah vakerela amenge, o Allah mangjola tumenge te objasninol. Hem te uputinol tumen ko asavke drumija kola so prije tumende sine uputime. Hem te oprostinol tumenge, o Allah sa džanola, hem Allah tano mudro. O 27-to ajeti so phenela: Allah želi da vam oprosti, a oni koji se za strastima svoji povode, žele da daleko sa pravog puta skrenu. Dikh akana. O Allah mangjola te oprostinol tumenge, ali okola kola so, ajde vakera agjaar, pe želencar izmislinena jekh islam, pa našti asavken te uputinol, neli? Soske o manuš trebno prvo te uputinol pe. Odoleske želencar o islam nane želja ko islam. Te kera nešto so Allah na naredingja, neli? Akaja tani želja. Uputinea tut te želencar, na uputinea tut te Allaheskere zakonea, nego uputinea tut te želencar uputinea tut. Em so phenela o manuš, o Allah, okova kova so pe želencar mangela te uputinol pe, ov ka džal korkori kaj, ov džala ki zabluda. Ov korkori, znači, pes mukjola. Soske, soske lela peske pe strastija, lela peske pe želje, izmislingja peske neso islami so nane odova povezime Kurane i tako dalje, neli? O Allah mangjola sarine o manuša te oven, te pokajnen pe. Ali za žal avdive nikoj, keda vakera kere toba, phenena nane toba. I toba samo ko sufije, ko dervišije i tako dalje, neli? Bravo. Soske vakerena, soske na pendžarena o Kurani. So kerena kalea, negirinena Allaheskiri volja. Negirinena Allaheskiri volja, neli? Soske na lena Allaheskiri želja te keren toba, nego li pi želja korkori. So vakerena, nane akava, akava tano sufija, akava tano sekta, akava tano i tako dalje, neli? Akate na ispuninena, negirinena Allaheskiri želja, neli? Akana. Leskere naredba, odova tani leskiri naredba, so, ked vakerola, budi, neli, ov. Ov akale naredbaja počmingja o stvaranje da. Budi, sura Bekara, 117. ajet. So phenela? Bismillahirrahmanirrahim. On je stvoritelj nebesa i zemlje. Kad nešto odluči za to, samo rekne: „Budi“, i on bude. Ov i tano ono stvoritelji bašo nebesa hem i phuv. Ov ked nešto odlučinola, dikhe volja kana kate, neli, leskiri koja, nešto ked odlučinola, neli, phenela samo, za to samo rekne: „Budi“, samo odoleske vakerola ov, hem ov mora te ovol, neli. Ale manušeske keda vakerola pokajin tut, o manuš odburka tvrdo glavo so negirinola, neli, na mangela toba te kerol. Ali o Allah akate isi le duj bukja, neli, volja hem i naredba. Pokajin tut. Znači, tu negiringjan i naredba e Allaheskiri. I sami panda jekh ajeti ki sura 36, 82. Koja sura? No pravo, ker halari? 36, 82. 36. So phenela akate, bismillahirrahmanirrahim. Kada nešto hoće, on samo zato rekne: „Budi“, i on bude. Phralalen, Allah ked ka mangel nešto, ov ka phenol: „Budi“, on bude, neli? Ali ko manuš na upotrebingja kova budi, te phenol leske: „Budi“, te mangel ine o Allah, ov ka ovol, so ka ovol verniko, ka verujnol ko jekh Devel, ka sledinol jekh zakoni, Allaheskoro zakoni. Ali isi tu slobodna volja, neli, mukhlja tut. Ama tu, pošto na pendžarea o Kurani, negirinea akaja odluka e Allaheskiri, hem na mangea te pokajine tut. Neli? Evallah. Na lea i odluka i volja Allaheskiri, laja amenge manuš so odlučinola, Hem laja amenge volja manušeskiri. Ili volja laja amenge manušeskiri, hem odova smatrinaja sar odluka amenge. Odova šaj amenge te naštetinol, neli? Odoleske ki sura. Aj, mangea nekoj lafi te kerel, bujrum. Na, na, kera lari se na šunđum, te mislinđum završinđan, pa me te dav jekh trin štar ajetja, phralese ki akaja tema. Ašte dikha o ajeti so, sar o ajeti objasninol o Allah, neli? Da te ovel amenge pojasno. Tamam, kera lari, mislinđum završinđan, se na šunđum šukar, kera lari. Nastavi. Pa ked ka završine, pa se. Odoleske vakergjum akava ajeti delini pe ko štar delja, ko pandž delja, neli? Taro pandž bukja kerela lafi. Oja, točno, točno. Te ostvarine nešto so Allah rodola tutar. Ako Allah rodola tutar, tu sian moralno te izvršine, soske tu sian zavisno taro Allah, o Allah nane zavisno tutar. Hem ko akava stvaranje, o Allah dengja tut uslov. So, savo, vakeri kul ja kasib, tu sian leskoro robi ili o radniko so tu mora te kere leske buti, ko sudno dive ov te del tut i plata. Soske, o Allah tano ano to stvoriteli, na sian tu Allaheskoro stvoriteli. Sura 64, 11. Bismillahirrahmanirrahim. So phenela kate? Nikakve nevolje se bez Allahove volje ne dogodi. On će srce onoga koji u Allaha veruje uputiti. Allah sve dobro zna. Mašallah. Nisavi nevolja našti desinela tu bizo e Allaheskiri volja. Dikhe i volja kate khelela ki uloga. Našti desini pe. A ov to kalbi, kaskoro kalbi? Okoleskoro kalbi kova so ko Allah verujnola, ka uputinol le. O Allah sa džanola, a o Allah sa džanola. Dikhe so fino objasninola amenge o Allah. Sura, kala akaja sura, 81, 29. 81, 29. Bismillahirrahmanirrahim. A vi ne možete ništa hteti ako to Allah, gospodar svetova, neće. Aha. A akate dola tut ko znanje deka tu ništo našti te kere. Dikhe li? A tumen našti ništo te mangen, ako odova Allah, o gospodari e svetongoro, na mangjola. Našti ni ovea verniko, našti ovea ni neverniko, neli? Našti. I volja kaja, ali so i volja? I volja Allaheskiri sarine te ova vernikija, hem sarine te dža ko pravo drumo. Ali ked bi ov čačipaske upotrebinola pi volja, te mukjol tu ki zabluda, te mukjol tu sar neverniko. Onda ko dova nane leske pharo. Ali volja leskiri, sar so čitingjem o prešno ajeti, kozom pamtingjen, na džanava, Allaheskiri volja i tani sa vernikija te ova hem te sledina so ikeren tumen Allaheske ko šelo, hem agjaar nane te oven tumen razilazime. Pa so phenela o trito delo? Ov stvorinola, akana kerela lafi taro unutrašno jekh nevolja. Unutrašno nevolja. Hem andral jekh stegibe, sar te phene avela pe leske te ukle ko nebo. So mangjola o Allah akale te vakerel? Odgovor dola amen o Allah, za da te svatina le pošukar, ki sura 3, 86. Sura 3, 86. Bismillahirrahmanirrahim. Allah neće ukazati na pravi put onim ljudima koji su postali nevernici. Šunena, o Allah nane te sikavel o pravo drumo. Kaske? Save manušenge? Okola kola so mangena te oven nevernikija. Pa phenela, nakon što su bili vernici. Palo dova so ola sine vernikija, i tvrdili da je poslanik istina, hem ola vakerge deka o pejgamberi čačutno i. Soske o pejgamberi čačutno i? Soske o pejgambera, phenela, a pruženi su im jasni dokazi. Olenge sine pružimo jasno dokazija, znači, nane nejasno dokazija. Mora te ovel jasno dokazija, pa o manuš te šaj verujnol, neli? Ako Allah kergja nejasno dokazija, onda odova Arapenge neka ačhol, mange na trebno, neli? Pa so phenela? Neće Allah ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. Šune, akate već potvrdinela Allah. O Allah nane te sikavel manušenge o pravo drumo. Ko, kaske? Okola korkori peske nepravda so kerena. Isi tumen o zakoni, isi tumen o Kurani, na mangena te verujnen ko Kurani, na sledinena e Allaheskoro zakoni. Pa tumen korkori tumenge nepravda kerela. So phenela ki sura Bekara o Adem, ako tu amenge na oprostinea, amen siem čače jekh taro okola so našavdem, neli? Oprostin amenge soske amen prema amende korkori kergem nepravda. Dikhea jekh primer te la taro, Allah vakergja lenge, ma džan ko dova kaš. Za da te na keren nepravda korkori tumende. Ama o manuš, dikh Adem alejhi selam, na šungja pe Gospodare, i želja leskiri so sine, odova kariun andre, so sine le odova šejtani andre leste, so na mangla te pokorinol pe leske, isto šejtani čhigja le so, a najbaro šejtani ko manuš koj tano? I želja, o strasti e manušeskere. Ake najbaro šejtani ko manuš, neli? Isi panda lafi te kerel pe, ama ake ka mukha e phralen, aričke neka keren. Šaj te kerel pe taro akava ajeti upral so dengja, neli, o ajeti 125. Pa najmanje 2 satja te obrazložinol pe Kuranea, neli, agjaar o Allah objasninola o Kurani, o manuša ma te mislinen deka o Allah kas mangjola uputinola, kas mangjola mukjola ki zabluda, na, na, na. Našti amen haljova jekhe ajeteja ništo, sa dok na laja, ili taro dova ajeti na ikalaja i tema, neli, soske kerela taro but vrsta lafi, neli, ate, hem agjaar manuš mora te istražinel o Kurani sar korkori pe gogjaja, neli. O Allah so phenela, tumen te dikhav, tumen na javera sar mislinena. Tumen te razmislinen tumare gogjaja. Ako tumen na razmislinena tumare gogjaja, me tumen ka kazninav tumen. Selam alejkum. Evo, Allah keren halali, phralalen, bujrum. Kadri mo phral, ker mange halali. Abedin, samo mangljum te vakerav, interesno mange kaj savo dikhibe isi tu akalestar. Evallah, sa ajetencar kergjan lafi. Ama interesno sar, sarine isi len javer dikhibe akale bukjatar. Ama adava rodela amendar o Allah, soske amari godina ne svakoneske isto. Amen na kaj jekh hari, subhanallah, so vakerava agjaar, oprostinen mange, jekh podelino, jekh akava, na, jekh poučimo, naj. Nego buti tani so, kaj tu haljovea le javer, hem javer haljovela le hari javer. I adava mange but interesno ko dini islam. Abedin, bujrum mo phral, izvini, ker halali. Pa te phenav tuke, amen da isi amen jekh so lestar sikljovaja, mo phral. Svatinea li? Doleske mangljum te hodža, i mere, ama inšallah jekh dive ka čhiva amen ki grupa sarine, te upoznajnav. Inšallah. Akalestar so čhinaja amen, ov na ikljola ko TikTok ja, ko akala bukja, neli? Šaj li pučava kastar? Izvini, agjaar. Akava tano o braćeti taro Kjamurani, o šejh Kjamurani, o braćeti leskoro Kerimi. Okej. Šaj džanea le. Neka kerel mange halali, ov phengja ma te spominava, leskoro na mangela kastar. Aha, okej. Vakera kastar učinea, neli? Okej. Ama iskažingja želja te upoznanol efendija i mere hem i grupa leskiri, te šaj jekh grupa kera hem te šaj kera amenge hari lafi pralikane, ama ka dikha jekh vreme ka la hem ka kera i grupa. Allah te kerel nasipi. Amaro hodža o Emiri da isto agjaar prihvatingja, neli? Ja, no. Pa ked dikhaja dova slobodno vreme ked ka ola amen. Normalno ov da ked ka ovel, pa inšallah ka khuva, ka kera hari lafi. Inšallah. Bujrum Abedin, ka kere halal e phraleske. Halal, halal, mo phral. Nego me mangljum samo e phralese te objasninav se isi amen but ajetija kotar akava rašile i grudi. Akate so mangol te